Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Abi. Nah, kali ini di edisi masak-masak di Kopaja, kopi koki tampanan manja di edisi kedua. Kali ini kita bikin sebelah ceker ayam pakai bakso. Resepnya sederhana aja sih. Kita mulai sekarang ya. Bahan-bahannya ada cabai rawit, ada bawang putih, ada bawang merah, ada kencur. Nah, ini nanti bumbu-bumbu yang harus dihaluskan. Terus ada bakso ayam, ada telur ayam. Ini kerupuk warna-warni, tapi dia harus direndam dulu menggunakan air dingin, air biasa, direndam kurang lebih sekitar 10-15 menit. Ini ceker ayam. Ceker ayamnya itu harus direbus dulu. Ngerebusnya pakai apinya sedang ya, kurang lebih sekitar setengah jaman sampai dia benar-benar empuk. Lalu ada penyedap rasa, ada garam, dan ada gula pasir. Nah, sekarang kita iris dulu baksonya. Jadi nanti kita tinggal masukin bakso-baksonya. Nah, selanjutnya kita kencur yang tadi ini udah boleh ngebersihin, kita ulek kencurnya. Nah, kita hancurkan sampai kayak gini, terus kita kasih air. Kita kasih air. Oke. Selanjutnya cabai, bawang merah sama bawang putihnya kita blender. Nah, ini yang udah di blender. Nah, ini hasilnya yang udah di blender. Tuh. Jadi kita tinggal masukin. Selanjutnya kita mulai proses memasak seblak. Yuk kita mulai. Kita nyalain kompornya. Oke. Sudah nyala. Kasih minyak goreng. Ini dia minyak gorengnya. Ada airnya. Karena minyaknya sudah panas, sekarang kita kasih bumbu. Ini bumbunya harus ditumis sampai matang ya. Untuk seleranya itu pedesnya tergantung kamu sukanya pedes atau enggak. Kalau Abi hobinya makan pedes, jadi tentunya agak banyak lagi. Kita tumis dia sampai benar-benar mateng. Jadi kalau nulis bumbu itu harus sampai mateng, soalnya kalau nggak mateng nanti dia seblaknya bau bumbu mentah gitu. Nah, ini bumbunya dia udah mau mateng. Terus ya kita aduk sampai benar-benar matang. Pokoknya harus sampai benar-benar matang. Langkah selanjutnya kita kasih ini dia, air kencur. Nah, air kencurnya itu 2 sendok ya. Jangan banyak-banyak, nanti rasanya jadi kayak anta gitu kalau kebanyakan. Nah, selanjutnya kita kasih air. Oke.
sekarang kita tunggu airnya mendidih sedikit. Oke, sambil nunggu airnya agak mendidih, kita masukin baksonya tadi yang udah diiris-iris ya. Nah, ini baksonya dimasukin. Bersih nih saya jadinya. Oke, selanjutnya kita masukin kerupuknya. Kerupuk yang tadi udah boleh ngerendam ya. Nah, ini kerupuknya dimasukin. Lanjut berikutnya ceker ayamnya nih. Kalian kalau suka cekernya banyak silakan dimasukin aja. Sekarang kita tunggu bumbunya ngeresep ya. Sekarang kan sudah mendidih, kita kasih penyedap rasanya. Kita kasih garam, kita kasih gula pasir. Sekarang kita aduk. Nah, sekarang karena dia udah mendidih, kita masukin nih telurnya. Aku mau kasih tahu sama kalian kenapa telurnya tuh nggak digoreng. Karena kalau telurnya digoreng itu nanti hasilnya baunya bau amis. Jadi untuk menghindari bau amis, kita tunggu airnya mendidih, terus telurnya kita masukkan gitu. Nah, kita masukkan. Jadi nanti hasilnya tuh nggak bau amis gitu. Nah, kita masukkan, kita aduk. Oke. Kenapa harus diaduk? Supaya hasilnya nanti bumbu sebelahnya itu dia kayak kental. Nah, itu rahasianya ya, yang bikin kuah sebelahnya itu makin enak gitu. Nah, sekarang kita cobain ya, kurang apa. Kita kecilin dulu apinya. Asin sedikit. Masukin garam. Kurang asin guys. Oke, kita aduk lagi. Nah, sekarang sebelahnya udah jadi, kita bawa ke depan. Ayo. Ini hasil tadi kita bikin sebelah. Nah, sebelah ini kalau kamu misalkan mau pakai kue tiaw, mau pakai sayuran juga bisa, tinggal dimasukin aja. Kalau bumbunya sih tetap sama. Selanjutnya kalian mau request apa, kalian bisa langsung komen ke Abi. Jangan lupa di subscribe, terus di like, kasih juga masukan selanjutnya ya. Oke, terima kasih, sampai jumpa di channel Abi selanjutnya. Kopaja, kopi tanpa nan manja. Dadah.